Wirasa, wiraga, wesata. Punten mangdané prasida nyatua. Putus nggih. Nggih. Ring mangkin, titiang ring tempat kadi mangkin, jagi ngaturang minakadi wesana indik kita, ibu-ibu niki punapi tata cara, gitu. Ritatkala, iraga jagi masatua. Nah, masatua niki wantah kabaos gancaran, gitu. Artinya, carita sané kalapal, gitu. Ucap ten nganggé teks, yén pidato nika, pidato nganggo teks nika, gitu. Nganggé sesuratan, gitu. Gitu. Yén, masatua nika utawi mendongeng, gitu, bahasa Indonesia nika, iraga nika melapal. Kadadosnyané iraga sakadi ngorta. Nggih, ngorta. Yén sampun kabaosan ngorta, sinah sampun wénten napi? Audien. Nah, wénten sané menyimak. Wénten. Menyimak nika sané mirengin, sané nonton, ingat. Iraga ring pribadi, ring keluarga, menawi anak alit. Nah, nika iraga mendongeng, otomatis ada yang mendengar. Nah, ring satua punika, pastika wénten daging tetua. Maksud dan tujuan. Iraga nyatua, iraga nutur. Nggih. Yén nyatua nika, pastika sampun daging-daging minakadi ring suksman unteng tetua ring satua punika pinaka dasar anggén nelebang. Uning nelebang. Basa nelebang. Basa halus basa nggih. Anggén ngincepang, ngresepang gitu maksudnya. Nggih. Anggén negepin, piranti utawi sarana iraga ngamargiang swadarma. Pasti paceket-paceket wénten gitu. Nah, ring pamargi, Indik kita minakadi tata cara iraga nyatua. Sané kapertama nika judul utawi tema. Apa kal temané niki? Napi kal tema satuané kal ambil bantang caritané kénten baosan niki. Ring Bali, nah wénten tantri. Tantri nika carita maosang indik, napi wastana binatang utawi buron. Kambing takutin macan, I Lutung tekén kekua. Nah, nika satua utawi carita tantri. Tantri baosné nika. Ampun kénten wénten gama tutur. Nah, carita gama tutur. Nah, gama tutur nika Minakadipun Cupak Grantang, kénten I Belog, nika gama tutur nika. Wénten pesen gama kéwanten kajantenin antuk manusa. Jatma manusa, orang yang diceritakan, kénten. Jatma sané kabaosang nika. Nika gama tutur. Nah, disampaikan tutur-tutur dengan filsafat-filsafat agama, sesuluh yang disampaikan, gitu. Kalau ring tantri, nika perumpamaan. Perumpamaan yang dicari nika adalah karakter, sifat. Nah, nika yén ring tantri utawi ring cerita-cerita sané manggeh ring beburon. Nika. Mén Tiwas, Mén Sugih, nika tutur nika. Gama. Gama tutur nika. Mén Tiwas, Mén Sugih. Sang Lanjana, nika tantri sapunika, gitu. Nah, nika manggeh jani cén, yén untuk nak alit-alit, kénten, tantri anggén. Yén iraga pada-pada yowana, pada anom, kadi puniki, tutur gama anggén. Kénten, manusa anggén lebih jelas dia. Kénten. Karena napi mawinan alit-alit nika picang dongéng utawi satua sané marupa tantri, kénten. Karena nika adalah karakter alit-alit nika lebih masuk mrika. Kénten, lebih masuk mrika pembahasaannya dia. Alit-alit nika. Iraga nglajahin alit-alit nika dari bahasa-bahasa yang buruk. Nggih, yén ring tantri nika kai, icang, iba, itu bahasané nika. Basa tantri nika. Énten, tapi kalau yang ring basa Gunagama, rika sakadi tutur wau, baos titiang, nika pasti nganggén basané mida utawi andap. Énten. Yang kalau ring tantri nika bahasanya pepara kasar. Énten icang. Tiang, yén beburon icang, yén cara raga di madya mida tiang. Nika mén tiwas mén sugih nika banyak tatanan bahasa, akéh tata-tata iti kita bahasa, kosa bahasanya, nika iraga kadang-kadang salah menempatkan tu pengungkapannya nika. Nah, niki mangda ibu-ibu niki tepat memilih tema. Tema niki anggén unteng iraga jagi kanyatuang, kanyatu. Apa kasatuin nih? Kita tujuané raga nyatu nih pang kéngkén. Nika harus jelas nika. Iraga milih nika benar-benar pintar memilih. Kénten. Yén umpamané cupak grantang nika sampun pastika, sampun unteng nika keserakahan. Kénten. Ia belog, kéwala dueg, kénten. Cupak belog nika. Kéwala ia dueg, duegné dija. Duegné dueg mamauk, muluk-muluk. Nah, jadi di sini ada konsep kesombongan seorang manusia ketika dia mampu melakukan sesuatu di mana kemampuannya itu tidak sebanding dengan akal sehatnya atau akal pikirannya. Awakné gedé siteng, kéwanten akalné sing jalan. Mungkin hal seperti itu, izin modél tiang, swastiastu. Nah, nika, jadi memilah, dadosnya memilah, memilih yang simpel, yang jelas, kéwanten sayuwakti. Iraga milih satua nika, ya simpel, élah ngapalin, nggih, élah ngapalin, kéwanten resep raga kén daging, napi sané jagi kasatuayang. Nika, ya, né panggih titiang sih, ring satua nika manggeh akéhan sané ngambil nika mén tiwas, mén sugih. Nika ambil. Karena nika realita kehidupan nika dipakai. Dicari suksemané nika. Kénten nggih, suksemané nika dicari. Mangkin ibu-ibu niki pastika sampun pamarginyané kapicang wiwilan satua saking panyuluh utawi ampun rereh. Mangkin nak sampun teknologi ring Google nika cingak-cingak. Kalau di YouTube nika pun wénten tutorial-tutorialnya nika, punapi agem-agem milih kita iraga tatkala masatua. Nah, masatua iraga ring kawéntenan parilomba utawi imbakara sios. Kén iraga masatua tutur tios niki. Yén ring lomba nika nak wénten klasifikasi penjurian utawi penilaian. Nah, ring lomba nika pastika wénten pah-pahnyané. Napi sané jagi kanilai utawi karereh minakadi unteng ritatkala iraga mabahin purwaning carita. Nah, pertama nika pasti dicari nika sané kabaos wicara utawi mimik. Kecap. Semita, uning semita. Kenyem. Oke. Ya mara-mara teka nika bejutek, Bu. Kali ni jak juri ya. Semu nika kéngkén raga, semu nika, nika né unteng utama, gitu. Diastun penyurian nika selalu memberikan suatu penjelasan yang nyata, gitu. Kadang raga makenyem, penyingakné joh, utawi makacau-kacau, berarti sempat kena tu. Énten. Mun raga makenyem, penyingakné barak, berarti gedeg basa tu. Nah, penyurian itu tidak bisa menipu dia. Mata nika ten sida nguluk-nguluk nika. Bagaimanapun kiasan hati, naluri nika, mata itu akan mengikuti. Kénten. Ten nyidang nguluk-nguluk nika yén penyurianan raos niki. Ah, niki ring semita. Mungkin cara. Kénten iraga mangga ke pertama nika, Ritatkala raga ngencarang wicara, mabebaosan nika, mimik terutama nika, mangda semita prarain nika, ajak tubuh nika mangda prés gitu. Prés benehné makenyem, makenyem. Énten. Ritatkala mamargi nika, ritatkala jagi iraga manggeh ring panggung nika, style body nika mangda rileks. Ten ja cara lantian langsip gitu, gerak jalan nika gitu. Dengang nika. Kénten, cara kedis ketak cicih kénten. Keplak kaé gitu, nglepak kabeh gitu. Ada kénten. Nah, niki untangnyané ritatkala mamargi nika wicara. Nah, setelah semita nika pun pamarginyané, ngranjing ring kawéntenan aula, kénten. Iraga nganut semita, nah, niki wénten asli penyapa. Penyapa nika sinah raga sampun manggehang wirama, tata basa. Tata basa. Nah, upamin titiang kadi puniki. Om Swastiastu. Punapi gatra semeton sareng sami, pada kénak nggih. Nah, nika penyapa. Om Swastiastu, punapi utus. Ampunang kénten ranga. Nah, niki perlune semita nika, wicara nika, mimik nika, gagemang minakadi kruna basa sané jagi kabaosang utawi sané jagi kakecapang nika mangda banban, alus. Niki ngawinang yasa sanak sané jagi mirengin utawi meratiaksa yang iraga ritatkala jagi mabah carita satua punika kelangen. Niki cara anak ngawang pang ya kelangen. Man, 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 mai jep. Sing nyak teka ya, nak ujai dengang gitu. Man, mai nang cep nang man. Ah, yén ba alus, péh, kang ujai itu raga man upah jadi aso né. Yén upah munyi apa yén upah jinah, sing kena, Pak. Yén suba belamban, antuk raga masapa. Énten. Pertama, angga ugra wakya, suksma antuk galah sané kapica ring sikian titiang. Nah, menawi kadi punika, sané suksmang titiang, angga dewan juri utawi angga panuréksa, sareng sami, menawi kadi punika. Nah, nika basa-basa punika iraga sané manggehang sesuai dengan keadaan situasi lapangan. Kéwanten yén ring lomba, nah niki variasi basa niki. Ring lomba nika yang dicari, niki klep niki ampura, yang dicari sareng juri nika wénten tetiga. Kénten. Kapertama nika penyapa. Pastika nika. Penyapa iraga ritatkala sampun ring panggung. Sampunang maosang swastiastu dumun. Waktu juak aja nu nika. Asal sampun Om Swastiastu, klentong ketabur nika. Waktu sampun mamargi. Makané siasati niki. Kénten. Pang iraga prasida untuk menarik audiens. Untuk bisa bertahan, nyingak iraga rika, tak nyaksi iraga tatkala ngejebos ning wedar satu, niki pun mabah dumun. Kéngkén raga banyak lengut rika ritatkala mabah. Ida dané sareng sami punapi pada kénak nggih? Kénak. Sautnya. Nggih, dumugi rastu sareng sami raga manggih karahayuan. Sané mangkin titiang jagi masatua. Seneng mirengin satua, nah niki mabah wastan. Seneng. Nah ring satua, di sané mangkin titiang jagi muatang satua. Sané mamurda, nah, kadi punika. Mungkin kadi punika, nggih. Kéwanten, sadurung ngraosang murda, mangda majanten iraga nyapa. Nyapa audiens. Nggih. Nyapa audiens. Nika né mangda. Malih jebos jagi atur titiang punapi carané mabah, punapi carané ngawin satua, punapi carané manggeh ngumtatang satua. Karena nika sangat berpengaruh pisan ritatkala iraga masatua. Nah, nika kalanturan wénten wirasa. Masuk dari satua nika kan wénten tokoh. Nggih, tokoh. Nah, Tokoh ada wénten, apa namanya, keras, frontal, wénten antagonis, ngomong sendiri. Cermén Tiwas, Cermén Sugih itu. Yén sing bisa mapupuh itu udah magending. Nggih, diolas nih. Lah ati. Dor aduh, nya sing nyambung nika. Énten. Yén sing bisa magending nak nika dari Cermén Tiwas nika nak wénten pupuh ginadanya dia nika. Pupuh ginadanya pun dia makai pupuh ginada linggar petak sebenarnya nika gitu. Ritatkala ipun sebet nih keliwat, kalapu-lapu ipun dia ngalas. Niku magending ambil majalan. Daratu. Nah, seperti itu, Bang. Iki modék dia anggurune nika. Artinya, yén ten bisa magending, ampunang magending. Yén ten pakai bahasa yang memang lengut ngulangun. Duh, yang perampok kau. Punapi puaran titiangé mandung ati. Niki tekanan nada emosional. Banyak makaca-kaca penyingakné. Bodi awaké, gerak iraga sareng mimik nika mangda nyambung. Nggih. Macekep tangan dados utuh Ratu Hyang Pramakawi. Nika nada. Include dadosné sareng gerak, sareng kecap. Sing nyedungkel, aduh, Ratu. Sing nyak nyambung sebet jak di awak gitu. Panten kadi punika. Nika ring wirasa. Contoh kalau orang pedih. Empunan cara ngentut wayang utawi drama. Eh, cai, sing ada nak gitu. Ada nak misi kita, tadi nepuk nak putih misi. Eh, cai sing ada tuh. Nggih. Tungked bangkiang itu paling normal. Nggih, yén pementas drama mara gitu. Eh, Ibu Agung gitu. Iku nak pementas niku. Niki nak masatua panakan negak beten. Ih, kasih nyambung niku. Niku nalar logika nggih. Tungked bangkiang. Natak wake. Yén cara wakéné natak cara iba. Ngapak-ngapak nagih munggah méru benya. Nah, itu. Iku drama wastan. Yén raga masatua, yén cara waké. Nata beh awak. Nah, niki ampun terlalu menegaskan bahasa niki raga sampun menggerak etikal. Yang sederhana gerak, nak masatua dah. Yang sederhana tetapi penekanan nada bahasa nika raga bener nih pedih-pedih. Ih, iba Mén Tiwas. Nah, itu penekan. Ih, iba Mén Tiwas. Itu drama wastan itu. Karena kita tidak ada audien, tidak ada orang. Kon bagian. Kok? Jadi Mén Tiwas ada ampurang tiang mo. Itu cukup pun. Ya, raga drama wénten lawan kéné mara ya. Ada né tunjuk nika. Maraga nak nutur nyatu didian niki. Nanti tudang-tuding itu budo nak sorak. Mungkin penekanan tadi. Gerak mimik itu perlu kéwanten yang konsensional. Kénten. Nggih, nika ring ritatkala raga mawirasa. Mengikuti alur kata bahasa yang diucapkan oleh tokoh. Uli nika raga suba nawang, kénkén raga ngrasang tokoh itu gitu. Tokoh nika. Nah, di sini wénten wiraga. Ini tiang bilang wau wiraga semita gerak tubuh. Wiraga niki. Ring wirasa niki mendalami jiwa dari seorang tokoh. Contoh napi sané kambil macan. Nah, macan nika kénkén ia ngerem. Macan. Munyin bojog kénkén. Yén bedik ké diap né. Bojog sing mungkin munyi lemos, sué raga munyiang nika. Nggih. Nika kan kanggo. Nyi bojog nika. Ya bojog bedik. Nika kanggo. Kéné ya YouTube. Memunyi. Nah, ada ngomong. Pang ada ciri khas ya. Kéné ya YouTube memunyi. Eh, ibu kekuo. Sing bojog kata. Pang ada ciri khas ya. Nah, ya jadi takut munyi kekuo kéngkén. Nah, niki semua binatang punya munyi. Nah, yén tan nepuk penyu, penyu niku nak memunyi ya. Dia munyi cecak ya. Gitu ya. Mara ngeling ya. Kal gorok bawa niku, kelad dulu, kelad. Mara ngeling ya. Suye mececeh niku. Sing luung bayu niku bisa pingsan niku kena penyu. Nah, ngeling ya sisin. Cara kelinci. Entai nepuk nak nampah kelinci niku jak pangan pun. Buin bojog niku. Ya bojog kal matiang nika, ya buin ngaba panak, nak panak né jogo malu né ngumbuh ko. Ngumbuh jak panak cang, mara ya ngeling dia raga bengong, kan nika nantiang ya mati ketampah. Nika semua mempunyai bahasa. Impas, iya kal ngomong. Ada munyiné kéné. Bang vokal suara ya malu. Kénkén munyin impas. Nak karakter nih. Bang ada cirin ya gitu. Nggih. Nika tetigasan wasta. Raga mencirikan karakter dari suatu figuran atau tokoh yang kita ceritakan dalam sebuah cerita atau satua punika. Énten. Sami ngranasan. Énten. Ya munyin buaya kan gombal gitu. Kena bahasa. Nah, seperti nika bahasa-bahasa. Bisa direka-reka, raga kénkén buaya memunyi, nah, berpikir raga. Énten. Gaéna bahasa bedik ke tiap ya. Itu mungkin seperti itu, gaéna bahasa bedik ya. Setelah nika mara ya mabasa raga cara raga manusa kéné. Gitu. Upamane mengambil-ngambil ponoko-ponoko ring tantri. Ya turu jelema kan tekan nadane kenyat. Nggih, sedeng, nggih, lembut. Nah, nika. Nggih, gedi-gedi punika iya jatma nika, tutur. Nah, nika iya ring tantri otomatis bahasanya lengkeng wastane nika. Jadi meniru karakter binatang. Kalau kancil lincah ya, bahasanya, anune gerak tubuh ya memang lincah, kancil bahasanya pun juga begitu lincah dia. Itu. Itu berintonasi penekanan nada di dalam iraga mawirasa. Dan wiraga niki gerak, ampunan gerak joh dari di mana stand kita berdiri. Niku stand panggung niku nak linggah niku. Kadang-kadang raga engsap. Kemo ya men tiwas berjalan, berjalan aku mana. Karena mengikuti limo ya. Nggih, niki wiraga. Kemo ya lantas men tiwas majalan. Neked ditu ada kidang, limo anggo nyimpul. Ada kidang tepuk ke dia. Sambat sara i kidang laut mamunyi. Nah, yen ring kenten kan nong neng nong, nong neng nong gitu isi anu nika. Isi itu sebagai suatu cuan hiburan. Raga untuk menarik audien nika biar ia demen gitu, oh, ada lawak nih. Oke, nih kita nika. Inspirasi wastane nika. Tapi jin munyin kidangnya yang asli. Jin malu tuh. Oh, raga manggah. Magending ditu, nong neng nong, nong neng nong, nong neng nong. Gending. Eh, Mén Tiwas. Nak kénkén iba mai. Nah, seperti itu. Lambang bahasanya. Ampura tiang Jero Kidang. Ulian kelarang titiangé, tan prasida titiang ngaba ngukudan tiang. Nah, niki tatanan bahasa ya juri teliti, tan prasida, prasida nika basa napi gitu. Kan singgih nika prasida, nénten ngidang tiang makta kakéwehan tiang. Nah, niki. Mangda-mangda ya teliti juri nika dari segi bahasa campur punika kénten. Ya satu Mén Tiwas, Mén Sugih nika nganggén basa mider. Alus mider, alus madya. Tiang, Mbok. Nah, nika tiang, niki dadi anggon. Niki tentu kata bahasa niki jadi mengucapkan nika mangda memilah kata. Dadi kok ubah satu nika né jadi nika. Nganggo kata-kata iraga. Pang élah raga ngapal napi. Kéwanten, ampunang bas kadropoh ngubah gitu. Nganggoang kita gitu kan dados harus sesuai dengan ilik kita basa. Sor singgih basa Bali nika mangda-mangda ring tutur basa. Ya cupak grantang peseken sor singgih basa nika. Ya cupak basané nganggénang, napi wastané mider nganggén kéwanten mangda ring kasar kepara. Kénten. Yén grantang peseken singgih nika. Basanya dia pasti singgih nika, yén grantang. Kénten. Pamarginyané. Nah, nika ring wiraga dan wirasa. Kénten, nah, niki wénten wesata terakhir. Ring wesata niki, mbok-mbok sareng ibu-ibu nika punapi antuk kecapé apang patuh ajak gerak. Nah, kadang-kadang iraga kan kadung kéné masatua nika nengil. Kéné ké bawa lima nika. Ada ketuturan satu. Kéné ké lima niki. Ya. Ibu kadung kéné nak ke kur bu kemudian niki. Buat suara niki. Oke. Kadang-kadang sap nika. Ya, makanya rileks. Oke. Oke. Terutama niki ring satua Mén Tiwas kadang-kadang lupa. Mén Tiwas nak sing dibok né ngalih kutu né, né sisang atuh né, jangan salah né. Niki carita yang ditabuhkan. Sujatiné kutu Mén Tiwas sebut lah niku. Mén Sugih sebut lah, kéwanten di pertengahan tatkala ngalih kutu, cén-cén, kénkén goban kutu cang gedé-gedé apa ni. Mai aba sik né balin pang tepuk cang kebah di sipah. Ah, sing dinas dia né, kan liun peragané gitu. Di suba Mén Tiwas mulih né, ngaba baas acroncong ditu ya nyata. Saget tu Mén Sugih ngasgas sirah, malih gagas tenas malih, kénten pamo kadi punika. Kebang ketepuk, oh, kutu ben besik, salah itu. Eka dayané Mén Sugih, di suba makaad Mén Tiwas uli umahné, jemaka lantas kutuné di sipah. Aba ka umahné Mén Tiwas. Jemak jadi nas. Mén Tiwas, Mén Tiwas, né iwas genit nas cangé nu. Né mara gagah cang not nyi, not nyi. Oh, né kutu ben besik isiné di nas cang. Mai bebaas cang tuni tu. Nah, seperti itu. Niki pelesetan boleh mengubah satua kéwanten penegasan. Dijané Mén Tiwas nika, Mén Sugih nika ya angkuh, ego, ya iri ati, dengki. Ya nak sirah onyang mesti kutu ngidang keles nika. Kéwanten ia menggunakan kelicikannya engkeb dengan kutu niki gitu. Mangda masuk nika. Oh, né ya jelek tingkahné Mén Sugih tu dini ngengkeb kutu gitu. Itu jelas dadosné penekanan yang dimaksud dalam sebuah cerita nika gitu. Terus cara cupak gitu umpama, "Émé, émé, bapa. Wantah nak sing magaé né Allah di cari. Nénén tolih awak Allahné telah uyak endut." Inti ceritané napi? Ia nyemak endut, gebeg ka iban. Men belin cening, men adin ceningé dija? Woi, antang mo anyus ya, lali ya, Mé. Dasar. Duk pecah Allah, Mé. Oh, iki. Natan tekan bahasa. Nika mangda nginut. Benehné ngisi basang, ngisi waduk. Nggih, benehné ngisi, tapi di ketika marah, semita. Ih, iba, jelék penyingakné. Ih, iba, ta, ngidam nyata, men penyingakné sipit, kéngkén cara. Enten? Ya, semua kan. Dah, iba, men, men, dah kencang. Tak semua, semita nika nak pengaruh nika nggih. Ring wisata nika nggih, antara gerak dan bibir. Nah, nika gerak jak raga makecap nika mangda manggah nggih ring ibu-ibu. Nah, nika wénten lelima, ketika sané sandang anggén ibu bantang, anggén mbok-mbok bantang, ritatkala raga jagi masabda. Jadi cingak dumun audién nika, iraga nyatua nika. Yén akéh alit-alit, alit-alit anggén. Yé, cening pianak mémé ramé suba dini. Main-mainan ya pakan mémé, lan ajaka nyatua. Nah niki, alit-alit anggén audién. Nggih. Jadi baos titiang wau niki yén tantri nika ja punika pasti ba nyuduk kén alit-alit satua tantri nika. Yén cawa Cupak Gerantang, cawa Tuung Kuning, satua Jayaprana, ampun kénten, Pangeran Godogan. Raja Godogan tadi, Pangeran Raja Godogan. Nah, nika sampun pun pasti ke audiennya orang yang dewasa. Kénten, yén raga ngalih tantri, alit-alit sama adang dados. Yé, cening mémé suba ajak bek mapunduh dini. Mémé, mémé ning. Nyak ningehang satua, mémé kal nyatua ning. Tahu ini ekspresi itu. Ning, ning, main ning, dah kéto ah. Ekspresi raga agem raga semita nika maka. Nah, kadi punika, nah nika wénten lelima wicara. Yang pertama nika wénten wirasa, wénten wirama, ampun wénten wirasa, wiraga, wesata. Niki unteng iligita iraga mangdané prasida nyatua. Utawi nutur. Nggih, lima niki pokok.